Lai kha ta de, mane, oh. Miya till date, obon se te next level to tong, ma bai ko tak bo. Thanda chat na. So hello guys, once again welcome back to my YouTube channel L Voice. Bohot dini pore, bohot dini pore o intro riwa ang, onek dini pore aisi. Tisa hare hai norok ni bagwi reaction video twi phika tini thangna babe misti babe khaiye onek dini pore. So tini baksa to Durga Puja guri tongmani hit khlaiye, susto babe thanda babe khaiye. Wansukha ani bo tini kisa off time, mane somoi mankha. Hingkai reaction video aswk din kai thangkha mas mas rijakya, hingkai kwbangma music videos ang je interesting wngjakmani, aborok bo release wngjak tabuk finally. So aboni bagwi ang tini khe wansukha jora mansak khaima sao susto babe khaiye and kisa o agini vibes rok phai wngwi tongo aboni bagwi ta. Bwkhnai rajak bagwi tupi thumma nakha. Khapiyang tongo susto mwkhang phulijak bahan phaijak ba kobai hinkhe. Je kwtal tongkha ba subscribe khai ridi susto babe thanda babe khai and video no paiphlaiya sak jora naidi karon kisa misa naima bai saimiya pura full naikhe se interesting nang hai de mana hinkhe se kisa story bujibo tam tam aro. So aboni bagwi khe phari bisi laya kari tini directly waisa ni music video in thalai sinai hai se. Hinkhe tini music video ni mung khe tamo Naiya Tongmaya. So, Naiya Tongmaya, new Kokborok official music video. KBC, KBC sabo ka saimaliya, but KBC and Selina. So, tei kunu sana kok kwrwi, ang khe mane belai excited because o gan miya release wngo sarik babai do dibor hai, ama hai same thing, mane pokha, time pok thangkha. Khub moja wngnai aboni bagwi kisa ready khe tongbai de, volume rok kisa full khe nadi. So let's start in three, two, one. Music. RB Production. Ato. Oh. Ang se samungo thana do. Borokni hor sunai. Arpho bo kamla no naichom do. Manwi rok khobano. No notice da khai nai, bo jespan sai tonglai kha, thungwi tamo khulok tongkha chosma rok. Mane tabukni music videos jespan kaisa kisa storytelling man swkang, amo hai ta. Direct haino chengliya, agi rogo to omo hai rok kwrwi, direct ta khe storytelling bai swkang chengo, oh, nail polish phul tongkha, no polish phuljak hinda. Wow. Mwsa phuru expression se khiting na. Ei, nokha gurung kha. Volume rima nagana tisa. Is. Nokha kamla. Oi, kamla. Ei. Watwi phai, nosing phai di. Ro swngjak tei nok bising rihinjak male angli. Maro chutung thano ra chudi. Buta ko sum no ha tuma lati. Ang le aswk sajagwi. Is, watwi wasak ba ko ba iko wansukmung. Khani khasukmung nung nuri maya, maya. Naiya tongmaya, tongmaya, nini nukya tongmaya, nini khale tongmai, naiya tongmaya, naiya tongmaya, tongmaya, nini khale tongmaya, nini nukya tongmai, naiya tongmaya. Khani khasumo nung nuri. Oh. Direction hitting hai si bo. Mane je location, je angle bai je video shoot khaikha, mane uklok kisa pink color abo khum no and green, mane kisa green scenario, mane am hai type and bini je outfit kormo bai kisa kosom bai. So mane uklokni bai bwskangni kunu object mane color miliya. So aboni bagwi belai no highlight wngwi tongo amo hai type ta. Hwnkhe location bo jaga exactly to ang saimanya, but obo Khumulwngo no wngnai. Je sima mote thajing kisa background o abo nukha, o abo. Hwnkhe so belai no unique. Chengya swkang phano kisa omo hai khe kok ma sao, karon video puila ono mane kind of surprise, because o location ni kha bo o direction o, o background o khe phano aswk omo hai khe music video shoot khaidi kwrwi kho tabuk. So mane ang je nukmani mote ta, so o location for the first time ani mote ta saimanya age rogo bui khara khaikha, but ani bagwi o first mane puila for the first time. So let's wait. Naiya tongmaya, tongmaya, nini nukya tongmaya, nini khale tongmai, naiya. Bolong phano ros. Thanda. Ei. Kolma ro. Nwng kwrwi khe kwrwi langma, aini khapang hai langma. Nwng hamya mo bai ang le chohoi ma tongha. Nwng kwrwi khe kwrwi langma, aini khapang hai langma. Nwng hamya mo bai ang le chohoi ma tongha. Mukmui nai khe samo mai thao. Oh. Chohoi nai khe loge mai thao. Kono tino maithao maithao khao wngkhao. Kono tino nuthao nuthao khao klaikhao. Naya tongmaya tongmaya, nono nukya tongmaya, nini khale tongmai naya tongmaya. Naya tongmai naya, nono nukya tongmaya, nini khapang nono nukya tongmaya. Wah, obo khe lai kha ta, mane, aswk khe serious ya kha ba kisa kind of mane tamani sanai odd looking face ang amo hinjak kha, kunu expression rok kunu aswk a level o sogiliya je bwrwi bai matching ang amo hai feel khai kha saimaya norok bwtwi wansuk kha but nainai namo bini omo na romantic digi thango na kisa tamani sanai exciting digi thango mane nai like nai chomjak belai do with tamoni sanai negative thought amo hai type saimaya norok bwtwi feel khai but ang amo hai feel wngjak kha. Ba, emon khe je entry rikha ba. So let's go. Kisa mwnwijak na nangya diba? Oh. Ani khapangni green no, nono mai khe se ang payo. Rikha. Khangayo sunghuye, mohoi ma tungjao, nono mai chuma bai khe. Khanga chauye mhano. Saimaya till date, oboni se tei next level to tong, mane tongnai na saimaya, but ang je sima mote je level o ang je wansukmani mote hwnkhe tini se jora music videos ya kabo kisa omo hai romantic ya kabo kisa nijini khud culture no twiwi music videos khainai nijini khud signature step dancing step bai kisa je face ni je a je nango mane like lip sync rok mane each and everything pura Selina hwnkhe ang thik wngjak kaisa Rose. Mane mwsa phuru hwnkhe abo bwtwi khe jani abo mane phai thang, mane Rose nang hai si. Susto khe nai bai ko tak bo thanda chat hwnda. Khani khasung nung nori maya maya. Naya tongmaya tongmaya, nono nukya tongmaya, nini khale tongmai naya tongmaya, naya tongmaya tongmaya, nini khale tongmaya, nono nukya tongmai naya tongmaya. Khani khasumo nung nori maiha, maiha. Ang phone naya tongmai naya, nono nukya tongmaya, aini khapang nono nukya tongmaya. Matching ya. Ang phone naya tongmai naya, nono nukya tongmaya. O chwla tamo rak pre pre phan phan khe rina bo. Wama wansukjak gudol kwbagwi. Ai kamla. Ish. Watwi thongha, thani kam histi. Aswk rok bai. Khani khasumo nung nori maya maya. Naya tongmaya tongmaya, nono nukya tongmaya, nini khale tongmai naya tongmaya, naya tongmaya tongmaya, nini khale tongmaya, nono nukya tongmai naya tongmaya. Khani khasumo. So guys, finally music video paikha, norok bahai nangjak kisa fat fat khe comment khe tei plus like rwdi gadi thanda babe susto babe khai and je kwtal khungkha subscribe because omo hai teibo reaction video teibo phai tongo bwskango hwnkhe tabuk kisa music video ni bai kok salainai. Saimaya norok interesting na nangjakha nangjakya but ang khe thik thak nangjakha because of je beat bai gan rok mane interesting nangkha kisa omo hai type and video khaimani je angle rok je video tisamani je frame background, Tei plus dance step rok thik thak kulkal. Mane aswk ya le bale wow hit wngkha ama hai type aswk a level o sogiliya, but ang interesting nangjakha. O gan jodi santhak hwnkhe storytelling type, because kaisa kamla wansugwi kaisa nukhungni bwrwi bai ama hai type ta. So, thik no, matching no. But chwlani tei kisa expression, tei kisa body move, tei kisa mane phan phan jat wngna nangjakmani saimiya. And saimiya norok amtwi hai wngjak. Selina jodi like cultural dress bai kisa mane kind of rignai risa ama hai type bai hwnkhe teibo mwchango. Abo ani mote ang sai tongo, norok bomo hai wngjak abo norok comment khe sadi side tei babe. So saimaliya ang bo reaction bomo hai khe rikha, because for a first time onek dini pore teisa khaini khai khai to mane teisa haino hai onek dini pore teisa reaction khaimani ba a level o twlangmaya phano wngkhna. So aboni a level o twlangna bagwi tei dui tinta ma khainai norok support bo khaidi, share bo khaidi, hwnkhe teibo a level o thanai. Amoni bagwi belai no hambai norokno first mane puilani simi paithak jora nai tongmani bagwi. Aswk nang sinai tini bagwi malai pheno teisa haino hai next reaction video o thangna bagwi misti babe susto babe khaiwi. Signing off for the day. Let's go na party. See you next time. Ang phone naiya tong.